Papa go give me money, make I go find something wey I go. Madam, what's the meaning of that? What's the meaning of what? I no go chop food this night. If you wan chop food, go chop food now. You be my husband, you suppose to dey give me food morning, afternoon, night. So give me money, make I go market. As restaurant wey I be na, abi? Eh. Abeg, go. I go do you something for this house. No worry yourself. But wait o, this one wey this failure come meet you here. Jesus. Failure dey talk to failure. Hey! Nonsense people. Na me wey your wife dey call failure. Eh, na wetin you be? Wetin you be? I be failure. Good. Make e no be like say na only me dey fail. Thank God say you confirm am say you too, you be failure. You dey hear me? I dey hear you. But I have a business plan that can lead us to financial breakthrough right now. Kidnapping is the way. Kidnapping? Eh, na. My hand no dey o. You see your hand wey dey poverty, no go comot am. You no go comot am now. Kidnapping, money dey am. The only thing wey we need na uncompleted building. Uncompleted building? Yes, and we need to dey focus on all these fair fair children. Their papa dey get money well well. You get gun? Gun. They no dey use gun for kidnapping. What you need in kidnapping is focus. These fair children now, if you just see them, they watch them, they watch, they watch, they watch, they come. Hey! I mean, you wan kidnap? So come, you get one street we go go. Okay. If I see one day, make you chop food. This guy don dey drag you. Come on, move now. I'll slap you. Hey! Hey! You see why I tell you say for this kidnapping business, you need to dey chop food. Chey! See who you kidnap don fall you for ground. If this guy turn now, na you go turn to the kidnapped. Which kind thing dey do you? Hey! Come on, come on, come on. See, we are not here to joke. Joke no dey my face. Call your parents. Make dem bring 50 million fast. I no carry my phone come out. He say, Chey. How you go forget your phone? You go allow kidnapper kidnap you. How you wan take reach out to your parents? What's wrong with you? Eh? Oya, give her your mama number. Use your phone, call the mama. Fast, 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 fast. Sabinus, I no get credit o. Hey! Remember say I borrow card, I no get credit. I don get wrong partner for this thing. How you no go get credit and you be kidnapper? Come. Nah, you go do, they go catch us here. Shh, shh. Oya, chook hand for your pocket. Anything you get, 20 naira, 10 naira, 50 naira, 100 naira, give it to us. We want to go. We no dey do again. This kidnapping work risky, abeg. Give us anything. I no carry anything come out. Nothing dey my pocket. Nothing dey with me. Yeah. Hey, wetin we kidnap? Go. And they never leave. Oya, oya, oya. You get any game wey you play online wey dey make one game to go? Bring, give us the code. Make we go cash am out. Fast, fast. You for tell me early now. You for tell me, I for start to dey play game. I no dey play game. Wetin we kidnap? Jesus! Jesus! Hey! Who that be now? Auntie, Jesus. Sorry. Sir, I dey greet am. Good afternoon. Bros, good afternoon. Well done. Well done, sir. Sir, okay, actually, me and him, we be kidnapper. Him in particular, we work together. So see person wey we kidnap. So we come here as hideout to the thing. So una no get hideout, una come hideout, wan use am play, abi? Oh, okay. Una be kidnappers, bros. Well done. Na junior colleague. We just start today. Bros, bros, see. No, no cock am, no cock am, no cock am. As e be like this now, eh? We don achieve all of una. Don kidnap all of una. And una go drop ransom one after the other. Kidnapper dey kidnap kidnapper. That's what we are trying to say. Before you came, we don dey tell this boy, call your parents, call your parents, call your parents. You no wan call your mama, call your mama, make you send money. My boy, this man dey waste my time. I take off. Oh, no. I forget to tell you something. Eh, call her, call her, call her. Tell her say the person wey kidnap you, they don kidnap them. Fast, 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 fast. I no get mama and papa. Hey, Obra Jesus, bros, hey, Jehovah. We don go kidnap orphan. Bros, you see the problem wey we dey face here? Wetin you dey do outside? Wetin orphan dey find for outside? Oh. Oh. He wan shoot, he wan shoot. This man dey carry me dey play. My blood dey hot. My boy, this man dey waste my time. I take off. They no get anything to offer. Ah, please, please, call your wife, call your wife. My wife no go pick up, my wife no go pick up. Oh, Jehovah. My wife block my line. She block my line, she block my line. I think it charge her. Please, bros. Bros. If you want shoot, you want shoot. Bros, don't shoot here. God have mercy upon us.